В районах ведётся пассивная работа с молодёжью. Об этом Рамзан Кадыров заявил на совещании с имамами, главами сёл и силовиками. Глава республики подчеркнул, что если молодые люди вошли в ряды террористов и близкого государства, это упущение местных властей. Ингалда волуш, цхьа шайтӀанийн тоба ю-кх дона, олуш хетта, Сирияхь, Иракехь, тӀаккха цара цигахь деш долуш долу зуламаш, цара бойуш болу нах. Цхьана а дино, хьала а вахьа бусалба дино ца боху и тайпа нах байа. ДогӀу шистий 7 этаж дом хьала а воккхуьй, чу кхуссу. Танк дуьхьал дӀа а хӀоттавой, тӀехула танк йоккху. Кегий берашка оружхьа йохуьйту. Зударий ойла юкъахь бойу. ТӀаккха цара гойтуш дерг бусалба дине безам гӀур болуш куц-кеп дац. Вай пайхамар, Делера салам-маршалла, битина некъ бац и дона. Пайхамар, Делера салам-маршалла, дона, шен хаза долу гӀиллакхца нах ийман чу балуш хилла. Цхьана а меттахь къизалла йина меттиг бац пайхамар, Делера салам-маршалла, дона. Ша лецна болу пленныйнаш дона, пайхамар, Делера салам-маршалла, дона, цаьргара пайда а оьцуш, юха новкъа а буьтуш хилла. Къуръан тӀе доьгӀна доций хаьа вайна, пайхамаран суннат тӀе доьгӀна доций хаьа вайна, Делера салам-маршалла, дона. Сурт кхоллало цигахь. Болчахьа уьш цигахь берш дона, дика нах бу олу цхьаболчара. Уьш сунниташ бу. Уьш дона шииташна дуьхьал бу олу. Вуно а динарг бу олу. Бац. Последнее время хуьлуш событеш гойтуш ду цигахь долуш долу хьал, Европа позици дона, Америка позици муха ю. Царна тӀехьа лаьтташ государстваш хилла. ХӀоранна ца юш, ворхӀ тобанна тӀехьа лаьтташ цхьацца государство хилла гойту цунах. ХӀинца и тобанаш къийсина дона, Америка делает заявление, дона, Европа, Турция, Саудовская Аравия, другие, третьи, десятые болу дона. ХӀинца хьелаваьллачунна дона, хаьаш, ясность ю цигахь дона. Что они не просто дона собрались и не просто воюют дона. Тем более дона ради ислама дона, ради мусульман. Цундела вай дона, мы должны вести разъяснительную работу среди молодёжи дона. ХӀинца цига ваха лаьаш кӀезиг нах бу, селхана чу дӀатахана царна гуш ду дона. Зударий духарш а духуш. Дукха хаза косметика дона, использовать ян хьаьжча нах бу цигахь дона, дукха хаза краситься а деш дона, дӀахьаьжча и зуда ю бетар долуш дона. Эмийс бу бохуш тӀехь дона, халаташ юхуш дона. Бовчу цигара дац, хьалоьцуш. ТӀаккха тысячами дона. Сирийский Ӏедална сдаваться деш. ХӀинца ситуация дона, они просто почувствовали до этого дона времени дона, против них никто не воевал. И цхьа тюрьма хьаяккха гӀерташ цигахь, 1700 вийна бара дона, цхьа определённое время юкъахь дона. Тюрьма, цхьа тюрьма хьаяккха гӀерташ. Хьа ца яккхалуш. Цхьа царна тӀедогӀуш ву доцуш, кеман тӀе, вертолёт тӀе чукхоьссина йоцург, я ама боеприпас йоцуш, я цхьа тюрьма хьаяккха гӀерташ. Цигахь 170 герга нохчи велла бара. Хьа ца яьккхина хӀинца. Проект и близкое государство. По мнению Рамзана Кадырова, группировка, позиционирующая себя как исламские освободители, смертельная машина спецслужб Запада. Она направлена против мусульманского мира и нарочно выставляет религию единобожия жестокой и несоответствующей современному обществу. Дуьнен чохь вай магар бусалба дин даьржаш, иман дуьллуш нах хилча, цара иза сацорхьама. Ас дуьйцуш долу бусалба дин дац хӀара, зударий, бераш дойуш дин ду хӀара, аьлла, дог йоккхуш агӀор дуьйцуш болу болх у них удачно получалось. Тахана Россия дона, куьйгалхочо дона, президента решение принять дина дона. Когда они начали угрожать всему миру, дона, в частности, Российской Федерации, дона, однозначная позиция, дона, правильная позиция, дона, лаьцна, дона. Тахана цаьрца уже они почувствовали, что это не сказки. Делахь вай молодёжь хӀинца дона, ахь по статистике хьаяьккхича, цигахь бойуш берш бусалба нах бу, тӀаккха и бусалба нах кхечара бойуш бу дона моьттуш Ӏаш бу. ХӀинца мукъане дона, 200 дӀабелла беза. Если цхьана группировка тӀехӀоьттина Ӏаш Америка ю, цара боху шаьш, мы их будем защищать. Турцино дона, Америко цунна гӀо дахь шаьш хӀокхарна тӀетухур ю боху. Саудовский Аравина хӀокхо шаьш ахча лур ду боху. ХӀокхо шаьш, Европа шаьш дона реза дац Путин царна тӀе бомбанаш етташ боху. ХӀинца мо хӀинца шуьга дӀаделла беза, дона, хӀинца вай хьалха бохучу хӀама дона, ясно, хӀинца ясная картина ду-кх цара долчу хьалана, и придуманный тӀом буй. ХӀинца шуна дийца, ну, ясно картина хила шуна хала дац. Ярташкахь, районашкахь аша болх ца бар бахьана долуш, молодёжь галйолу, молодёжь дона использовать йо. Примерно дона, мичахь лаха веза, хьан галваккхар ву. За границей оьхуш хьан бохуш волчу наха. Галваккха стаг дона. Царна гондахь гергарнаш, хьенанаш мичахь бу, Сири бахьана. Хирри кхечахь бахьана хир уьш. Вайца тӀаьхьа а девлла дона, иза наций вай болх ца бахьа. Тахана вайн мел чӀогӀа экономический, социальный вай дона. Тахана вопрос ша дона, кхана вайн хӀума хир дац. Цхьана дийнахь духур ду ша дерриге. Цхьана дийнахь доьхчи, десятки, сотни, миллион нах болх галболу. Даже в послевоенное время мы пытались сохранить облик мирной республики. Так почему же сейчас, когда наступила спокойная жизнь, начинаем забывать, какой ценой нам это удалось, задаётся вопросом Рамзан Кадыров. Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла. ТӀемало бу бохучаьрца дона, ша бесо бойуш бара. Тхо селхана мара лелаш вовший дона. Цхьа вежарий ду вай, со гича бойту суна тӀе а боху, охьа а теша, мара лелаш беш бара. Со охьа теша, мара лелаш беш бара дона, лоруш дона. Сой цхьаъ, хьан Гимсе дӀа а вайна йош, тхан дас дона, Дала гӀазот къобал, Гимсе вайтинера со. Итт аьрма ма ваьллина дона, цхьа кафе яра цхьа меттахь. Со иштта охьа а хьоьжуш Ӏаш, со вуьйш, селхана со мара бетташ беш, со гича охьа а теша, ца гуш санна дӀахьехло, схьахьехло, царна со дона веана, чу дона веана. Мунепакъ веана хӀинца дона, гӀазкхаш хьа а ваьлла веана дона, боьха хӀума ю аьлла. Суна хаьа цаьрга сайн хӀума арабаьхьар боций. Йо, мичахь бу шун командирш аьлча, командирш вовшах хила ца бахьара. Со ца бен дона, дӀаара. Со Ахьмад-Хьаьжа вайтина вара шайн командиршка дона. ХӀокху чуьра Гимсе юха ма яйта ала. ХӀара Гимсе ларъе йиш ю ала, хӀара юха ма яй ала дона. Шу цхьа а балур долуш тӀом бац. ХӀара юха ца йойтуш, Ахьмад-Хьаьжа, дуккха хӀокху Гимсехь дона болчарна хаа хаьа. Къахьийгара хӀокху бухь болчарна юкъахь дона. Шайн коридор лушнехь цхьаболнаш дона, шайн тӀаьхьа нах бойуьйтуш дона. Илсанаш агӀор дӀагӀоьртира, 50 сов цӀе Ӏалам деш дона. Декъий карийнаш боху дона, вуьш мел ца суна. Хьан дилой оха шу арадоху шун дона, коридор яра дона, шу юьйци ца йохийчхьана дона. Кхечу новкъахь тӀом балур болуш бац дона. Хьаяккха езачул а кӀирнах, шина кӀирнах приказ делла хьаяккха езаш ю аьлла, Гимсе юха ца йойтуш, дукха хала ларийра кхара Ахьмад-Хьаьжа дона, Дала гӀазот къобалдойла. ДӀанехьа йолу гӀаланаш дона, вай гӀала чохь дагадогӀу вайна. Аргун ца йохийта гӀерташ, хӀора район ца йохийта гӀерташ дона, дукха хала ларийна кхара дона, ларийначул тӀаьхьа тайина йо. Ткъа хӀокхахь болх беш нахана хаа деза дона, хӀокхахь дукха хала къахьегна. Ларъеш, таеш, хьаяьлла шуьйра хӀара Гимсе район. Культура у чеченцев всегда занимала особое место в воспитании детей. Общаясь с молодыми людьми, нужно делать акцент и на этом, говорит Рамзан Кадыров. Кегийчу нахаца дона, уггаре чӀогӀа хьалха даьккхина хила дезаш гӀиллакх ду. ГӀиллакх доцуш йолу хӀума дона, ялсамани чу яха йиш яц. ХӀунда аьлча гӀиллакх ялсамани чуьра арадаьлла. Йо, чу даха дезаш ду. Ваххабистийн уггаре хьалха даьккхина хӀун ду? ГӀиллакх ца хилар, оьзда ца хилар ду уггаре хьалха даьккхина церан. Шайн деца гӀиллакх ца лелар, ненаца гӀиллакх ца лелар. Вайна ган ма гина дона, со эмир ву, вала хьан йиша еза сан олий. ДӀавохуьйту со шен йиша хьаялош, йоху шен дас Урус-Мартанца районехь хилла случай. ШолгӀа йиша шен эмир хьаялий аьлча шега дона, дас дона, хӀун ду дона? Хьо нохчо вац, муха олу аьлча, шен эмирас хьаялий аьлла, аьлла, шен эмиран и маре воллуш аьлла, дас топ йо кӀант вийна. Вай махкахь гӀиллакх даиманна дона, лерина ма ду дона. Дино а гӀиллакх, ома Ӏадаташ, хьо вехаш волу махка ларде ма боху. дина дуьхьал ца хуьлу цхьаьна. Вайн деваша йоӀ ялаяр дона. Цхьа хьо нохчийн ю аьлча, хьан деваша йоӀ, хьан йиша елла уллера хета хьуна. Дино яло бакъо йолушшехь, делахь Нохчийчохь цкъа а лелла дац, цкъа а лелар дац и дона. Делахь дино боху ахь генара мел яьлла дика ду. ТӀаккха вай махкахь деваша йоӀ ялош хилча, дӀабоьлхуш, кӀирнах цхьа йоӀ баранга маре йоьдуш хилча, и ша дерриге лелош берш нохчий хилча, цуьнан и ийман латтош долуш долу гӀиллакх дӀадаьлларг хуьлуш ду. Яхь, хӀинца яхь бохуш долу дош, и нохчий битина дац и дош. Ахь цуьнан хьо перевод де волчи, гӀазкхийн маттара дона, перевод де волчи дона. Цхьа культура бохуш дош ду, нохчийн маттара культура аьлла цхьана дашца ала ца ло, и санна яхь йолу дона, уггаре хьалха вай дона, яхь хиларх тера вайга дин хьадаьккхина дац. Вай дона, вай тӀекхуьуш долу чкъор гӀиллакх долуш, яхь йолуш хила дезаш ду дона. Такой же подход должен быть и в проповедях, считает глава республики. Нужно разъяснять религию на доступном языке, учитывая нашу ментальность. Муьлхха хутбанах дона, муьлхха хьехамехь дин, тахана йолуш йолу зама, гӀиллакх вовшах тоьхна хьехам беш хила веза Ӏеламстаг дона. Мел оьзда доцуш хуьлу, окхунна тӀехволуш зиннаг дона, цуьнга дӀа а ца хьош, шен къам ярташ хи Ӏаш гича, цул оьзда доцуш хӀума хӀун ду? Чу ваьлча, стаг хьала ца гӀаттар нохчий мел ирча хуьлу, тем более воккханиг. Цундела дона вай, оцу агӀонаш вай лар ца яхь, вайгара дона, тахане маьрша ирсе зама хьайоккхур ю, и хьа ца яккхийта вай массара цхьаьна къахьега дезаш ду. Бакъала дона, тӀаьхьа ас дона, измененеш йина МВД структурашкахь дона, районашкахь. ХӀинца хьожуш ву главаш, юьртдай. Муьлхха хӀума агӀор департаментехь берш, отделашкахь берш, массарна а хаа деза. Безопасность, цуьнан чам, мах хаа беза вайна. Селхана хаа ма ца хаьара вайна, хаза меттиг ю, самый зелёный дона центр ю. ХӀокхуьнца дехьа сецалур вай дац. А тахана, хьан тӀера, ассаламу алейкум, ва алейкум салам дона. Со хӀара даьӀахь баьхка кхета а кхеташ дона, хьан гӀиллакх долуш, колючий проволока йоцуш, блокпост йоцуш, хьан муьлххачу метте йолу дона, хьо накъосталла кийча а волуш хилчи, хӀара яьккхина нохчий, хӀун яхьа дина, мин яхьа дина, хӀа, хӀун яхьа дина, мин яхьа дац. Нохчийчохь закон ду, и закон лардан долуш ду. Цхьа а течение чекхйойтур ю шаьш. Делахь а дона, хӀинца аша беш болу болх каждый юьртдас шен дона, районан хьаькаме, участковый начальник, шен бабиша отчет дона. Иза ша ду, каждый кӀирнах дона, субботехь, полностью со нахаца вовшахкхетта, ас хӀокхаьрца хӀара аьлла, шайнахь видеозаписи, шайнахь аудиозаписи, шайнахь письменно дона. Со хӀокхаьрца вовшахкхетта, ас хӀара къамел дина, сан хӀара хилла, хӀара хилла, хӀара, сан хӀара результат ю. Просто болтология не принимается. Результат хила еза. Кхето веза. Цхьаъ кхетийна, шиъ кхетийна, кхоъ кхетийна, 10 кхетийна дона. Цаьрца чай мала деза, охьаховша деза дона. НеӀаран ала деза, хьан вала, хьо дона, хьан духар дика ца хета тхуна, хьан лерар дика ца хета тхуна. Хьох дона дика дош олуш нах кӀеззиг бу тхуна. Хьо хӀунда ду иштта? Муьлххачун дона вай и чу вала, и де Ӏалашо яц вай кӀелхьарваккха. Цкъа хьалха аша иза тӀехь болх бан беза, цул тӀаьхьа дона кийча вац. Иза чу вулар ву, иза дона сацор ву. Сегодня для жителей Гудермесского района открываются большие перспективы. Налаживается социально-экономический климат, создаются рабочие места. Здесь разрастается инфраструктура, подведена вода, бесперебойное газоснабжение, а также электричество. Решаются также социальные проблемы. Например, сокращаются очереди в детские сады. Однако глава республики считает, жители должны идти навстречу властям. Только тогда удастся добиться хороших результатов, подчеркнул Рамзан Кадыров. Он также отметил, что в районе произошли и кадровые перестановки, направленные на улучшение показателей. Оха хьоьгуш долуш долу къа нахаца дона, хӀокху гуш долу дела, оха буьйцуш болу мотт хьуна хаа хаьа дела, хӀокхунна и должностехь понижение йолшнехь, вай хӀокхара хьаваийтина дона, хӀара Гуьмсе вайна важный меттиг йолу дела. Зерах суна ларор ду аьлла, хета, ламаз мархица ву, гӀиллакхца ву, мало кӀадо йоцуш, дика жима стаг ву. ТӀаккха хӀара милици болх бойуш, деш образованный ву. ХӀокхе хӀара васу ша берриге а дона. ТӀаккха хӀокху милицехь болх бина а ву, дона, шайтӀанаш тӀехь болх бина а ву. ТӀаккха цундела, дона, болх бийр болуш ву, дона, юха тӀезарахь болх бан беркате бойла, дона. ТӀаккха, дона, хьуна тӀехь йоккха ответственность, дона. Хьо хьайх, дона, хьуна эр дац, хьуна суна тӀехь эр долуш, дона, хьох долуш дерг, делаш дерг, дона. ТӀаккха цундела, дона, нахаца, дона, юкъаметтиг, гӀиллакх мел муха хьуна, массо а совещани, массо а, дона, официальный, неофициальный меттигашкахь хьо хилла ву, дац хьуна, и шадерг хаьаш ду. ХӀокхахь хиллачу массанчул дика, дона, цундела, дона, аш яа, дона. ТӀаккха вай ягӀерташ йолу система, тӀаккха и дӀахӀоттош къахьега деза. Дала, дона, бакъо тола а йойла, и Ӏамар-Хьаьжин дешнаш ду, дона. Цо шен нене аьлла дешнаш ду, уьш со уллехь а волуш. Дала декъал йойла бабас, дона. ХӀун деш йолу дитий аьлла, дона, шеца хаьттича, Делахь ю, иштта доӀанаш деш Ӏаш, шу лардар, иштта Деле доьхуш аьлча, иштта шу толийта аьлла доьхуш, иштта баба, дона, ялха а озийна тхан денас, дона, Ӏамар-Хьаьжига аьлча, цо дитий, дона. Ша толаве алий ма деха, Масхадов вара иза хенахь, Масхадов эшаве алий ма деха. Бакъо Дала толаве аьлла деха ма дитий аьлла, дона. Иштта, дона, шен ненега бакъо толаве аьлла, дона. Деха аьлла, дона. Бакъо толо араваьлла вара Ӏамар-Хьаьжа, дона. Цундела тахана бакъо тоьлуш хьайогӀуш ю. Уже позже Рамзан Кадыров провёл совещание с главой администрации района Зауром Хизриевым и советником главы Чечни, депутатом Госдумы Адамом Делимхановым. Последний курировал вопрос водоснабжения муниципалитета. Чиновник рассказал, на какой стадии строительство водопроводной линии. Цу тӀехь полный анализ йина, цу тӀехь керла юханехьа проектирование еш, юха керла йиллина юьрта бена, ахь цига хи дало деза аьлла. ТӀаккха Ӏедал барамехь, Ӏедал бюджетный ахча ду-кх вай. Цуьнан и программехь выделить дина ахча доцуш и хир ду аьлла, тахана йолчу кризисан меттиг боцуш хьал дара, тӀаккха ахь хьайн долчу хьолаца а, хьайн йолу возможностца а, тхуна и дехар тӀедиллина, и болх Делан къинхетамца массо а направленешкахь, тахана уже керла бена турба хьакхаьчна, ялхера хьаялош йолу. ТӀаккха массо а метте хӀитто езаш йолу насосаш, массо а метте хӀитто дезаш долу бочканаш, уьш где-то 13 бочка ду уьш в целом, тӀаккха. И боккха болх бу, тӀаккха массо а меттехь, массо а направленица, Пашкалде, тӀаккха Ӏедаюрта, массо а агӀор болх дӀабоьдуш бу, Дала мукъалахь, массо а материал, массо а ма хьайиллина вай болх соцуш боцуш, сецца боцуш цхьана минотана мелла жигара баьлла, Дала мукъалахь, в ближайшем будущем, хӀинца вай йолчу графикца вай опережение йоцуш дӀадоьлхуш ду-кх вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха вай иштта иза гена зима хан зама гена хӀунда яьлла вай? Болх цхьа хьалха санна, муха эр ду, цхьа проект хӀума а йоцуш, цунна кхачам болуш нахана цунах гӀуллакх хир долчу агӀорахь и де аьлла дела, цуьнан низамехь и дан гӀерташ, мелла цунах кхачам бан гӀерташ, тӀаккха, ма-аллара, ахь елла поручени с плюсом и еш ю, с минусом и еш яц, цундела Дала мукъалахь, и с плюсом чекхъяккха гӀерташ, тӀаккха иштта болх беш къахьоьгуш ду, Дала мукъалахь, массо а дика болх дӀабоьдуш бу, баркалла Деле деза. Дала мукъалахь, хи дала дан боху нах дона, годами дона. Десятилетиями дала доху дона, районе, юьртахь хи дона, на самом деле вайна дона, Нохчийчохь. Нах сиха хӀума хила марзбелла. Тахана ахь дӀа а воллина, кхана массо а метте чу охьадогӀуш, хи шура ца хилча дона, нах дона, реза ца хуьлу дас, цундела дона, мелла сиха дона, хӀинца уже дона, йовхан дӀа а яьлла вайн делахь дона, нах чу бирзича дона, хи сов дой, хи дац дона, цундела дона, мелла сиха дона, вопрос дона, закрыть дона, я, ахьиг деза, цундела тӀаьхьа дона, мелла сов нахана хьашт кхочушдан дона, тӀаьхьа болх беза. Также Рамзан Кадыров поинтересовался у главы муниципалитета, какие ещё проблемы в районе. Заур Хизриев рассказал о перебоях с электричеством. По его словам, это происходит из-за устаревшей подстанции, однако проблема сейчас решается. В завершении встречи Рамзан Кадыров поручил решить проблемы в сжатые сроки. Цигахь вай Нурдинбекан син дона, хьалха дуьйна дӀа дона, Россети син дона, барт бина. ХӀокхахь подстанцеш дона, более дона, современный мощность, мощность хийца езаш ю цара дац дона, цара хуьйцур ю аьлла. Иза дона, церан хӀун ду дона, церан бизнес-проекташ ма яй церан, церан хӀун ду дона, вай хаа деза дона. Мы должны платить за газ, за свет, за воду дона, ахча дала деза нах дац дона. ХӀинца цара дона, вайх на слово дона, поверили ду хас дона, вай дӀаделла дона, вай дешах тиша теш цара хӀоттош ю вайна, и сайга подстанцеш, и сотни миллионов ахча ду хай дац дона. А в последующем цара шайн дона, хьалахьур долуш ца хилча, аба дона цара иза дона, Шаьш вложить йина ахча хьаоьцуш долуш, ахча даккхалуш долчу цара эцар вехийда. Это не мы придумали, придумано федеральным центром, системой, да. Цундела аша нахана объяснить деза, разъяснить деза хила. Вай догӀана, тахана цара за это время, да, йоккхачу подстанция ши, да, и свет сан вопрос, ну, да. Из мы несколько лет вели переговоры, да, хала общий язык, сейчас я бог беш бу, так, раз, он догӀана цигахь шаьш, он последний очередь, он решать деш ду, чекхдолуш ду бархи, да, нахе ахь догӀана, бо, иштта бу шуна, вай кхидӀа вайн догӀана, вай бахьана долуш хуьлуш ю вайн сбойш, вай бахьана долуш ю вайн догӀана свет гӀийли, если мы вовремя ещё хила дезаш, ахча дӀалуш догӀана, вай болх бичи, вай догӀана более современный, более догӀана устойчивый хир ду массо а агӀо догӀана, иснехь догӀана, къахьега деза догӀана, массаьрга догӀана, нахе догӀана, и сом догӀана, дӀа ца делча ца волу хир яху. Вай дама дай, вай десятки тысяч, сотни тысяч вай льготникаш бу, аьтто боцчу, йиш йоцчу, вай царна гӀо деш ду, вай царна гӀо деш ду, вай накъостал деш ду, царна вай бюджетера догӀана миллиардами ахча луш хир яху. А у кого есть возможность, он должен платить за это. Из догӀана, сбор йо догӀана, и суна луш дац, вай бюджетана луш дац, шайн из компанина догӀана дӀалуш ахча ду, и компанина догӀана шайна цунах ахча даккхар тера догӀана, цара догӀана, вай цаьрга требовать дан йиш хуьлу тӀаккха. Сайхан Цинцаев, Муслим Типаев и Рузана Веселаева при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.